Оцу тайпанара яра и сайн нана, оцу ненан гӀуллакх дина аса. ТӀаккха со маттӀа хилча, и шен сел хьарш хьийзош Ӏара, цунна хьалха хьал дӀа ницкъ бертал дӀавижира со. Цо хӀун дора хьуна аьлча, хӀинца а цо хьокхуш долу куьг сан дагах иштта хьекъалш ду. И шен сел хьарш охьа а даьхкий, цхьана куьйга и коч хьала а озий, букъ тӀера и цхьа хаза куьг тӀехь оьхуш цо суна. О, вай тоцам! Дера ваха хьайна хьо дукха. Дера ваха хьо дукха хьайна. Цо и сарнаш бехна вехаш ву со ду. Со санна и Дела реза хилла хьуна. Со санна и Дела реза хилла хьуна.